está Dulcinea, tapadita todavía, está fresquita la mañana. Hoy amanecimos en este bosque hermoso. ¡Wow! Estamos con nuestro cafecito, el fueguito. Dentro de ser de capa. Pero lo lindo fue levantarnos y ver todo. Buen día, amigos, estamos saliendo para el lado de Seattle. Hace dos noches que estoy durmiendo en este bus escolar tremendo, en proyecto todavía. Por ahí sería lo que es Latina, Adoro. Bueno, muchas cosas tiene, muchas cosas. Está muy equipado, muy lindo, muy cálido, confortable. Y bueno, ahora estamos remolcando a Dulcinea, que no necesita remolcar, pero bueno, decidimos ir a ver el parque memorial que hay en Aberdeen, en un pueblito cerca de Seattle, donde nació Kurt Cobain. Y bueno, como la idea era que Matt pudiera volver temprano e ir con su hijo, decidimos no llevar las motos. Pero como también son 150 kilómetros y hacerse ida y vuelta para mí era un poco pesado con estos días tan lluviosos, mejor decidimos meter la moto en la camioneta e irnos todos tranquilos de paseo. Nunca remolcada por necesidad, por suerte hasta ahora, solo por gusto. Hello. Hello. Don't be shy, boys. We're going to Aberdeen, the Kurt Cobain Memorial Park. It's February in Washington, so we decided it'd be a lot easier to take the truck. Okay. Behind me is Dulcinea. Atrás ahí está Dulcinea. I have no problems, no mechanical problems. It's okay, don't worry. Yeah. And he gets to skip school today. Yeah. Are you happy? Yes. Okay, smile. Say, whoa, I'm happy. Okay, llegamos a... Parque en memoria
Kurt Cobain. Acá estamos. Cartelito. Es un lugar un poco raro, también un poco triste, digamos la verdad. Un poco gris. Hay algunos carteles, una guitarra. Say hello. Hey. Hey, from Aberdeen, Washington. Thanks to Leandro for coming to visit. No, thank you. Es un lugar bastante austero. Cartel conmemorativo. Algunas frases dichas en vida por Kurt Cobain. Obviamente de muerto nadie habla. Debajo del puente. Acá la gente escribe. Y bueno, hace todo tipo de cosas, seguramente.